Please welcome our brothers and sisters from Tokelau, Talofani. Ato au whakawhiana mai le motu o Tokelau. Sa au ni fo i mo le lato whaalinga pupu. Ia, mo le lato nā lau whafo i mo le lato o tino. There's close to 20 members from Rapa Nui. The current Polynesian name for the island Rapa Nui is the Easter Island as well. Alina vase awhiwhianga pupu foi. Ia, sui mai Tokelau mamau. O suia Tokelau na whai malanga mai lava i lātou le waa Tokelau. Lea lama. I le taulanga i whangtong. Stasi wai lea waanga na mua i tau mai. Tu sai e lanta le 5 leo whai. The Tokelau Islands are being represented by 45 participants. They arrived last week via a vessel, Tokelau vessel. Ia whaafunga tu i pespesenga sui mai Tokelau. E teitu tu se lama Fatima fati o pese Samoa a leo. E isi fo i peso pe Samoa. Nanga e fo i nei Samoa i o mai i nei Samoa i le tō tele lelo malanga hatasi mai elo. Tokelau, yes, Tokelau music is similar to Samoan music. Ia nawa mata la tu papifiang. We have a large community of Tokelauans here in American Samoa, residing here in Samoa. They're always participants of our Flag Day celebrations in the past. Maloni Tokelau. Maloni Tokelau. Whakawhitai. Merci, Tokelau. Ia le nā ua mai a le whawhiwhianga pupu le nā ana tātou uso mai Tokelau. Nā ua mai solo mai